Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Nemagoroba engiya omwanche omorigereria bw'egeteseni gi'ensoko togogwakera mbuya mono ase okoba omorigereria omwegenwa kobwatia emeroberi yaito obotuko nomobaso. Nakwariganire naende ase amaya ase obweng'e chinsa ikomi chi'omogoroba bono kingosaba ng'a genda ase emetandao yaito boigo ase YouTube na Facebook Ensoko TV erinde onyare koba okwenyorera ayaiga amo namange. Rieta riane nkorokwo ng'a Elina Moraa. Omwanasiasa korwa ase ewodi ya Itibo ime y'ebunge ya North Mugirango ime y'ecounty ya Nyamira, oyio boigo okorigia ekerogo ki'obo MCA Eric Mireri, nigo amochirie omo MCA oreo Lameck Sikwenya Enana ase gotaikerania amagenderero boikeranu. Mireri kagokwana ase chinsemo chi'enkinda, nigo atebire ng'a chipara chia Itibo nigo chikoremwa rioka ekero omonto asiririe obogima bwaye. Ogotagachwa kwa obokoreri gose ogotachakigwa kw'obokoreri bwe chinyagetari, enyagetari eye emekorokwo ng'a egechini, ogotaroisigwa gw'echiiro ya Itibo na Bonyunyu amo ne chipara ao ao gati y'amange aria ataraikeranigwa. Erieta riane nkorokwa Eric Miyogo Mireri Isaka korwa eward ya Itibo. Inwe nintenene ekerogo kia obo MCA 2027, igo amagenderero twarietwe eira na omo MCA oro bono iga, ntoranyarora naende ntaranyekerania kende gionsi keria atebetie abananchi ntorarora kende gionsi. Number one, enyagetari ya egechini dispensary, yaagachirwe emiaka kumi na tano, nigo achiche agateba ng'a nkoerere abanyagetari ngocha bare, abanyagetari ntorabarora. Goika bono iga, abananchi ebaenderere koumia, kobogorigwa ne chigurubaro, korwa ase akorokwa boeri mpaka egechini igoro agwo ase edispensary eywo ere, nonye na echemist nkeiyo kere ang'e kerakonye abanto baminto b'eward eye yaito gose b'egechichi gi'egechini. Echiro y'eward yaito ya Itibo twariretwe eira ntoranyarora, bonyunyu ntoranyarora, epaara ekorwa korwa Nyamwenchani, Nyantembe, Kiabonyaru ase university yachakire. Eira twariretwe ntoranyarora. Epaara ekorwa korwa Nyaramba Togende engindo esukuru ase abana bakoenda esukuru eyio engindo. Togende toetanie edispensary eyio togende mpaka ase akorokwa nursery, togende ase akorokwa riakong'a tochie kogokeba inse. Epaara eyio nebwate obokong'u obonene sana nonye barabara nchiri goeteka nonye pikipiki nchiri goeta. Abanto baito babeire bagosira ase eward yaito ya Itibo nario omo-MC akorema chibara. Eturagita nere yachiche egechini, egachaka ekabeta obokombe obomo inse, ekairana, egaakwa chibicha ekairana, bono epara para eywo egekoba ng'a yarosigwe. Bono nare gosorora omoemusie Lameki ase agotoka bono iga buna ngokwana iga, chiira chiria ariete achiikeranie 2027 etaraika, ekiagera 2027 namang'ana amang'ao agochaka. Inche buna nteneine iga, ninteneine ekerogo kia oboemusie korwa ase eward ya Itibo. Abanainchi nabwo banyanchire, bagonsorora botuko na mogaso. Nachire kobatebia, Gaki motagwancha, motige ng'ebange gochia motwe. Batebire, Yaya, aye noisaine, naende toroche nabo gotokonya, naende tobwate partiality. Buna ebichana nabisoroire ase omoyo bw'ogwancha ase bagotoka, baria babwatire ebibande, babwate chikadi. Naende togotamboka korwa chinsemo chiaito chia Gusii tokomanyigwa ng'a ekeombe ekeyia ki'abasubati ekio gekomoa kereko kw'omorai bw'ense William Ruto kiarosiwe gose gekorokwa ng'a Two Term Brigade giasiorirwe ime ya Nairobi. Ekeombe ekio gekobareta amo abasubati abake korwa ase chiwodi 53 na isano ime ya Nairobi nigo kerengete komoraria omorai Ruto komanyia abamenyi ba Nairobi emeremo eria akorire Nase egeka keria abeire ase oborai. Inse y'omorai obo Waithera, ekeombe eke nigo kiaenekirie omorai Ruto okorire amange ayio atarakwanwa, naende agendererete gotubererwa na baria bakomoamereria. Sisi Tutam Brigade, hii ni national movement ambayo ina support William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu. Sisi tunamsupport arudi mara ya pili 2027 ambayo ni next year. Na ndio maana sisi kikundi yetu inaitwa Tutam Brigade. Sisi mandate yetu ambayo tuko nayo, tunataka kuelezea William Ruto leo rais wetu kwamba tumeona unafanya kazi mzito sana ya kuzunguka ukiambia watu kazi ambayo unafanya. Tutam Brigade ni young mothers, Gen Z, madem na wamama ambao wameshikana kwa lengo ya kuelezea Wakenya scorecard yako, ile kazi ambayo umefanyia Wakenya. Na tumeanza already na tunaelekea nationally. Next month tuko Homa Bay, tunaenda Murang'a, tunaenda Kiambu, tunaenda Nyeri. Tunataka watu wote wajue kazi ambayo rais wetu anafanya. Na tuko nyuma ya President William Ruto. Na mimi nataka kuongea on behalf ya Wakikuyu na ama society ya Wakikuyu. Mimi ni Mkikuyu kutoka Nyeri, na tuache kuongelelewa. Sisi ndio tunajua, na tutaki siasa ya ukabila. Na sisi tunasema siasa ya ukabila ni siasa nini? Siasa duni. Mimi ni beneficiary wa nyumba ya boma yangu, nyumba ambazo zililonchiwa pale Mkuru. Mimi ni mmoja nilifaidika, na ndio maana niko ground kuimba Tutam. Ruto ako sawa kabisa, project zake ni real. Tulifanya, tuliregister, tukaingia kwa nini, kwa hiyo story ya boma yangu, na wakati tulimaliza hizo procedure zote, hapo tulipewa kitu inaitwa offer letter, na pale mtu akakuwa handed over nyumba yake. Mimi benefit yangu block ni AM 801. Niko kadi, si movement ya kutoa Ruto juu kila mtu ako na haki ya kutoa opinion yake. Mimi kwangu, mimi ni Gen Z na mi kura yangu ni ya Ruto, na wenzangu pia wenye najua wenye tuko kadi na kadi ni kwa Ruto. Mi kwanza nilifaidika sana kwa ile ilikuwa watu walienda State House, nilipatiwa pikipiki yangu na Ruto. Mi sikuwa na own anything, sasa na own pikipiki na logbook ni yangu. Ni mambo ni matatu, tutamchukua, tutamrudisha, tutamvotia. Sisi kama watu wa Koch alitusongesha hapo kwa mto. Watu wengi wangekuwa wamekufa hapo, lakini sasa hawakukufa. Sisi tunasema tutamchukua, tutamvotia na tutamrudisha. Mambo ni matatu. No monogeri bwa serikali Isaac Mwaura oereire iki kiagerete serikali ekaroisia omoroberio o G2G gokogora maguta korwa ase chinse chia isiko ase okoiraneria obotutukanu bore ase ogokina kwa erigori ria maguta ime ya Kenya. Otebire omoroberio oyo noyo okoenekia chibroka tichiyo na ase amaguta aywo akoretwe eyemo ase eyemo korwa ase chinse chia Boarabu ase okorenda ogokina kwa erigori. Tumeona watu wakileta tetesi tofauti tofauti kwamba kuhusu uagizwaji wa mafuta kupitia mpango huu wetu wote wa G2G. Ikumbuke wakati tulipochukua usukani kama serikali, kulikuwa kuna ukosefu wa mafuta, kulikuwa na subsidy ambayo ilikuwa inatumia zaidi ya shilingi bilioni 16 kila mwezi, zikiwa bilioni 8 zilikuwa zinatumika kwa mafuta, bilioni 4 kwa mahindi, unga na kadhalika. Na ikawa hatuwezi tukakimu gharama hiyo kwa sababu mahitaji yalikuwa ni mengi zaidi. Na tukakuwa hatuwezi kujikimu kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo linatushunguza. Sasa tunaona kwamba wale ambao ni wakosoaji wa serikali wamekuja kuingiza siasa katika mchakato huu wote. Kwa nini? Kwa sababu sijui wanawazungumzia nani hawa. Sijui wanazungumza kutokana na nani. Ni nani hawa ambao wanawaelekeza ili waweze kuzungumza. Jambo la muhimu ni kwamba G2G imetusaidia kuwa na mafuta ya kutosha, kwa sababu kila baada ya miezi miwili tunaweza kusheheni mafuta kwa sababu tuna meli ambazo tunazihitaji, meli 8 ya petrol, ya super diesel na pia ya mafuta taa, kwa sababu tunajua kwamba hii bei wanaona kwamba mpango wote wa G2G unafaa. Lakini ile MV Paloma ilikuwa imetuletea pesa nyingi zaidi, yani gharama ya mafuta, na ilikuwa ni mafuta ambayo hayafai. Na serikali hii inasikiza, ndiposa tumeweza kuhakikisha kwamba tumepunguza ile riba ya VAT kutoka asilimia 16 mpaka asilimia 8, na imepunguza mafuta. Mafuta yote sasa iko chini ya shilingi 200. Wale ambao ni wapinzani wetu, tafadhali, hata kama mnataka kukosoa serikali, tunawaambia kwamba msizingize siasa za kujitafutia umaarufu. Msiingize siasa za kuenda kuwahadaa Wakenya na kusikiza propaganda, na tuwaulize, je, nyinyi mnasimama na wananchi ama ni nani ambaye mnawakilisha? Nomoriki omonene bw'ekiama kia UDA Hassan Omar omochirie abarai ba baria bakoamereria eserekari ase keria atebire nigo bagendererete gokora siasa y'amaguta etabwati oboene. Hassan nigo aegereire eserekari ya William Ruto ase atebire buna nigo ebegete okobwaterana okwo gokoro gose gokoretera omoeso abakenya ase eng'encho y'ogokina kw'erigori. The attention of the United Democratic Alliance, UDA, has been drawn to a rather amusing media conference staged yesterday by several members of the callous, clueless, and deceitful opposition. Let me start by describing the press conference's content as deceitful, amusing, given that most of the details were outright lies, laughable, and a calculated misrepresentation of facts well within the opposition's personality's scope of knowledge. At the outset, I wish to reiterate the government has been undertaking concerted effort to cushion Kenyans from the effects of high prices of imported fuel products. For the opposition figures to exploit a global geopolitical challenge for their political experience speaks volumes about their character, lack of depth, deceit, and selfish nature. Towards this end, the government, through the Petroleum Development Levy Fund, has availed Kenya shillings 6.2 billion to stabilize the pump prices to mitigate further escalation. It's a missed business opportunity for him. Sijui, you know, in a G2G arrangement, government to government, it's the government of this, that other side that is nominating the MCs from this other side. Akaona hakuna kula. Today everything is EPCF. The government doesn't have money. To a large extent, the government is building most of these on a BOOT, build, operate, own, transfer. The roads that are coming up, the infrastructure that is being put up, it is being put up on a BOT arrangement, EPCF. You bring the finance. So it is no longer, you know, most of these men and women who served previous governments were beneficiaries of tenderpreneuring. Tenderpreneuring has ended, and now constantly they look at everything and try to malign it because they have no other agenda, they have no alternative, they present no alternative program. Ase etaro yaye ime y'Ekaunti ya Kilifi, omokonyi bw'omorai bw'ense Kithure Kindiki oenekeirie abamenyi amagenderero buna bono kobabekera chistima ase emeche yabo na oboagachi bwe chinyomba. Otebire serikali yabekire emeroberio emeikeranu ase ogokeia rigori ri'amabuta erio gotanga ebinto binde gokina na koimoka igoro rigori ri'obogima. Nimetoka pale Misufini pale kuangalia rural electrification ya hiyo kijiji, na hii Kilifi County sio pesa kidogo, ni pesa mingi tumetoa ya kuwekea wananchi stima. Serikali inaendeleza sasa hivi project za kuweka stima kwa manyumba yetu, ambayo ni project ya shilingi bilioni 2.1 ambayo itaongeza manyumba ama maboma elfu ishirini na tatu mia tano themanini na tisa katika Kilifi County. Mambo mengi bado tunajaribu kudhibiti, bado haijadhibitika vizuri mambo ya kiuchumi. Na niseme juzi ama wiki kama 3-4 zilizopita, mwezi mmoja sasa, mwezi wa pili, kumekuwa na vita kule katika Ghuba la Uajemi ambapo tunatoa mafuta, na hiyo imehatarisha mambo ya kusambaza mafuta duniani, kwa sababu kwa kufungwa kwa mahali ama mfereji ambao unatumika kusafirisha mafuta duniani. Na nchi nyingi sasa hivi zinajaribu kudhibiti hiyo hali, ndio wananchi wengi wasiumie kwa sababu ya hiyo hali ya ambayo imesababishwa na vita baina ya Marekani na ile nchi ya Iran. Rais jana ametangaza ya kwamba serikali itapunguza ule ushuru ambao unatolewa katika mafuta inayotoka nje, ili kuhakikisha tukienda mbele tunadhibiti hiyo bei ya mafuta, ndio gharama ya maisha tuweze kuidhibiti. wananchi wasiumie. Yesterday the president announced the reduction of value added tax by the government of Kenya from 16% to 8% to make sure that we manage and contain the price of fuel and make sure that our people are not hurt. Abarai b'ekerisia gia Katoliki bakureire obokurumi obwo bogenderete koira emeri ime y'ense ya Kenya. Gokwana nabarai na b'amang'ana ime ye ya chinsemo chia Karen igoro y'aria agendererete ime y'ense, nigo batebire obokurumi bwaireire amaremo ye chikanisa koirwa ase chinchera chi'obotutukanu, na getambokero kende tikeri koirwa na obotumeki obobe bw'enibo y'eserekari. Corruption, greed and impunity. Corruption continues to be a major threat to human life in our country. We Kenyans seem to have normalized greed and corruption. We no longer want to, op to oppose it, or at best, we positively accept it. Once more, we call upon all Kenyans that we must break the, the chains of corruption. We must continue to act at the level of citizens and Christians so that theft, lies, dishonesty, bribery remain clearly as ugly and evil actions. These are above all sins against God. Normalizing these evils easily contribute to the impunity of corrupt, uh, of corrupt actions. At the level of government, this leads to cartels, culture of kickbacks, siphoning of public funds, and stealing of public land and property. We are appalled that only recently some powerful individuals conspired to dispossess Catholic sisters of their land in Karen and other cases of disappropriate appropriation of land owned by faith-based institutions in this country. We see no serious commitment or intent to fight the monster of corruption. Aborokigwa bamenyete noborema korwa ase esukuru y'oboroso ya Tala ime y'ecounty ya Machakos nigo bariganeirwe amamereranio y'etengo ase okoorokia ng'a nonya nabana baria bare noborema mbabwate ebio baranyare koba bagokora. Abateneneri b'abana abwo nigo baboririe abaibori baria babwate abana bamenyete noborema tibababisa, korende babaire ase bakoegwa amaigerio amaigerio igoro y'aria baranyare gokora. Nataka pia nitoe changamoto kwa wazazi ambao wako na watoto ambao wako differently abled, wasiwafiche kule nyumbani, wapeleke katika shule kwa sababu shule zipo. Hata wakati huu ninapozungumza, kuna mfumo wao ambao unaitwa stage based, ambapo wataanzia grade 3 at foundation level, waende prevocational na waende kwa vocationals. Kwa hivyo tunaomba sana wazazi wakiwa na mtoto ambaye ana ulemavu fulani, msifiche wale watoto. I deal with learners who are differently abled, but they have a lot to do. When you see them, they can perform just like the regular learners. And we are very, we are very happy about it. Wherever I'm training them, I feel happy. When I see them nurturing their talents well, I feel, I feel very happy and I'm proud to be a teacher of special needs teacher. Mtu aki able difference unaweza fanya kila kitu, na si ati niko kwa wheelchair siwezi fanya kila kitu. Hadi wewe uko unaniwatch kwa TV unaweza fanya kila kitu. Mwanche omorigereria gotigana noroboti orwo iga buna toche gokorera chiriboti ase enchera y'obweng'e ase chinse echi iga. Na ase ribaga ria baria twabwaterana nabarabwo korwa ase ensemo ya kabere, omoproducer one Felista na Barnabas, erieta riane nedina Mora, kingogotakera obotegereri obuya, naende ase amaya tobwatie abwo ense eyemo ne chinsa isato ase obwagare. Twara omogoroba omuya.